vanas, haisib imelik, tahas joon. Aga miks seda tööd üldse tegema? Sest inimene ei jää ellu, kui ta süüa ei saa. Aga mis nii ma internetu tõdud teha on? No? Räägin sulle, Kratt on siuke elukas, kelle sa ise endale ehitab ja kes siis kõik tööd sinu eest ära teeb ja sulle kullakoormaid hakkab kokku enam. Oh my god, see on mõisaära päevik. Nüüd ma pean Kratti ehitama. Aga mis ma seda Kratti vaja on? Selle pärast, et vanaema ei peaks sinu nii palju tööd tegema. Täiusti. Lapsekes, mida te ometi teinud olete? Anna tööd. Kus sa ei? Vanaema tõi? Ei tea kuidas. Ehk siis, te otsite vana paganas hinge, mis läks vanaema helju sisse. Sama õigesti. Miks sa oled siis? See on esmakordne kokkupuude. Nüüd on meil vaja piipet. Ja hästi palju küünnaid. Tagane, saatan! Mulle tundub, et kui me teiega liiga palju koos hängime, siis võime saada mingisuguse pöördumatu lapsepõlve trauma.